Saayun sapa bimbingan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggang saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka kulai ketupek gulai kapal basanda gurau jusana dari rantau nanlah pulang Minang maing bau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling manjambau basanda gurau jorang rantau nanlah pulang Minang maing bau basanda gurau jorang rantau nanlah pulang Minang maing bau daru rapu sikara kali basambuang manginyo panyiarang baputa kampung coba kulir yang Minangkabau babagi salam barayo di kampung kita adai budaya di tanah buno bajawe tangan saling basuh are ganggang saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka kulai ketupek gulai kapal basanda gurau jusana dari rantau nanlah pulang Minang maing bau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan